Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Qala Yahya bin Mu'az, "Ala qadri khaufika minallah yahabukal khalqu, wa ala qadri hubbika lillah yuhibbukal khalqu, wa ala qadri syughlika bi amrillah yasytaghilul khalqu bi amrika." Kembali kepada zikir, bahwa salah satu yang ingin dicapai dengan kekuatan zikir, mukjizat zikir, adalah hidup roh kita dengan Allah. Hadir nama Allah, napas naik, napas turun, selalu nampak Allah. Maka tidak tanggung-tanggung pekerjaan zikir adalah sebuah pekerjaan yang paling wajib dalam hidup. Karena salat itu menjadi tabu gara-gara tidak hidup roh dengan Allah. Ya, puasa itu menjadi hambar karena roh tidak hidup dengan Allah. Haji, umrah, tabu gara-gara hana udép batin tanyoe ngon isim zat. Maka penting that menghidupkan roh dengan isim zat, sehingga ada bahasa Nabi, nur. Berzikir itu upaya menghadirkan nur dalam batin tanyoe, dalam roh tanyoe. Maka geukheun lé Yahya bin Mu'az, peue kheun gobnyan, "Ala qadri khaufika minallah yahabukal khalqu." Sesuai besar kecilnya takutmu kepada Allah, itulah gambaran makhluk menghebatkan kamu. Iban peugah, watèe ubit-ubit lôn, watèe ubit-ubit mak beuet di gampông. Na gurèe Teungku Syam almarhum. Mudah-mudahan beujeuet keu ateueh syeuruga. Cukup beureukat, kiban beureukat. Watèe geujak gobnyan nyan geubahu tungkat ateueh batèe, jalan meubatèe. Kamoe ateueh balèe lantai dua. Watèe meutu tungkat gobnyan, teungoh meulo, teungoh meudakwah, teungoh kiroh, seungab lagèe panyöt teupeulon. Pakon? Berarti jih gurèe teungoh geuwoe. Lagèe nyan keuh hebat di mata kamoe gobnyan ka saboh. Teubeungoh na lampu teplok, lampu teplok. Geujak seumayang suboh, hana listrik bak masjid. Lampu teplok meunan. Lampu peue kheun? Boh minyeuk tanoh. Ya. Lagèe lampu, lampu aja u laôt. Ya, lampu culot. Ya, meunan. Ya, watèe geujak gobnyan, karena ureueng tunggai nyan toe laôt. 99% manusia jak u laôt. Dan 99% hana seumayang. Hana seumayang. Ka meunan, ureueng jak u laôt. Dumpat meunan, ma. Dumpat meunan. Óh ban geujak gobnyan, ka leumah lampu nyan, jak keunan bak keudè jak jép kupi, poh 4, poh 3 ka udép warong, poh 4, poh 3 ka udép, karena persiapan jak u laôt. Óh lheueh jép kupi, paih di adan suboh, jak u laôt, hana jak seumayang. Tapi nyang peureulèe peugah peue? Watèe geujak gobnyan nyan lam warong kupi nyan, karu meutaga lé. Begitu gobnyan ka trok likeu nyan, likeu masjid, likeu warong, seungab lagèe na ureueng seukok bak babah mandum. Nyang keu nyan, nyang keu nyan geukheun, peue geukheun meunoe? Ala qadri khaufika minallah yahabukal khalqu. Sesuai kadar takutmu kepada Allah akan berbuah hasil takut makhluk kepadamu. Makhluk akan dipeuhebat tanyoe, akan disegan geutanyoe, dipeumulia geutanyoe, seberapa besar tanyoe takot keu Tuhan. Seberapa besar tanyoe takot keu Tuhan, sebesar nyan kheueh makhluk akan dipeuhebat tanyoe, akan dipeumulia tanyoe. Maka hana hireuen tadeungoe kisah-kisah, ya, termasuk Nabi geupeugah, rusa, ya, rusa rôh lam taron. Begitu rôh lam taron, teungoh di atah tikin awak pawang, awak meurusa nyan. Ha, dimoe rusa nyan bak Nabi, "Ya Rasulullah, neulakée idhin lôn, neupeuleueh siat, lôn jak bi tutu aneuëk keu neuleueh. Óh lheueh lôn bi tutu eunteuk, lôn tamong lom keunoe lam nyaréng nyoe. Lôn bi tutu siat. Tutu keu neuleueh, aneuëk lôn ubeuet-ubeuet that mantong." Geupeuleueh lé Nabi, peuleueh siat. Ma jaminan jih toh eunteuk Muhammad, nyoe takue lôn jaminan. Galak that awaknyan, karena takue Nabi jih keu jaminan, di atah laju tikin oh tajam. Begitu selesai, geupeuleueh diplueng laju, plueng jak woe bak aneuëk. Kapéb ju tutu aneuëk, mak meujanji ngon Rasulullah. Mak meujanji ngon Rasulullah, nyoe keu tutu keu neuleueh kapéb. Eunteuk ka pulang droe bak Allah. Hana mampu mak lawan. Nyan Rasulullah ka lheueh mak meujanji. Lheueh pih bagah-bagah lé aneuëk, mak jak laju bak Nabi, mak jak laju. Iplueng, itamong ju lam seurkab nyan, dalam nyaréng nyan. Óh ban geujak Nabi geukalon, ka lheueh diti, ka lheueh diti. Geumo Nabi, geumo Nabi. Peue nyang peureulée peugah? Lagée nyan kheueh makhluk hormat geutanyoe sebesar takot tanyoe kepada Allah. Ya. Geutanyoe, ipat geumuto, ipat jiôh na 15 meter, 20 meter. Teungoh meu'en deh. Óh ban tajak deh, hana peue jak ni takat nyang bak ulée. Pakon? Si hana hormat tanyoe bak mata geumuto. Pakon? Karena tanyoe hana hormat bak Allah. Hana. Jadi connect jih ngon Allah. Seberapa besar takut tanyoe kepada Allah, sebesar itulah takut makhluk kepada tanyoe. Dua, wa ala qadri hubbika lillah yuhibbukal khalqu. Atas kadar cintamu kepada Allah, itulah kadar cinta makhluk kepadamu. Padum cinta tanyoe kepada Allah, terikat até ngon Allah, sabe na Allah lam até tanyoe, maka sebesar itu pula cinta makhluk kepada tanyoe, sayang makhluk kepada tanyoe, sebesar sayang tanyoe kepada Allah. Peue makna sayang? Terikat até ngon Allah, maka sebesar itu pula makhluk terikat até ngon tanyoe. Meunan. Pakon, toh nyang kalon tanyoe, toh nyang ilap. Hana si hana sapeue teupeh beungoh, hana sapeue beungéh. Tapi ata leumah ikalon tanyoe, ka di ludah i babah. Cit ka ilap ikalon tanyoe. Nyang keu nyan, karena hana meuikat até ngon Allah. Hana meuikat até. Padum rayeuk meuikat até ngon Allah, meunan kheueh rayeuk meuikat até makhluk ngon tanyoe. Kedua, wa ala qadri syughlika bi amrillah yasytaghilul khalqu bi amrika. Seberapa besar sibukmu dengan perintah Allah, maka sebesar itu pula sibuk makhluk dengan urusanmu, dengan urusan. Biasa, Pak, iban, Pak. Meuteu tateumeurah ija, Pak. Lalu tarah ija tak ada. Aneuk 18 droe lam rumoh. Meusaboh hana toe jak kut ija. Ka basah buet ujeuen. Dirah lé ujeuen basah bandum. Am deh kona ku utak. Hana aneuk nyang keu-18, aneuk nombor ita, nombor dua, nombor, meusaboh hana utak. Itanyoe ka hék dah teumeurah. Tadeh dikot mantong payah. Jak kot, peue nan jih ha? Meunan keuh nilai kesibukan tanyoe ngon peurintah Allah, tanggong jaweueb tanyoe deungon peurintah Allah, menerima dengan sepenuh hati peurintah Allah, maka semua urusan tanyoe akan diselesaikan oleh makhluk, akan diselesaikan oleh makhluk. Maka hana hireuen nyang lôn peugah bunoe, Teungku Syam bunoe nyang gurée lôn nyan. Peue nyang teujadi? Nyan seumayang hana, sapeue hana. Tapi setiap na hase bot, hase pukat, keunoe rumoh gobnyan ilée phon. Rumoh gobnyan ilée. Bulak-bulak eungkot inan rumoh. Hantom geupeulom eungkot. Tapi ureueng jak jok bandum pakon. Nyang keu nyan makna seubeurapa tanyoe dok ngon peurintah Allah, seubesar itu pula dok makhluk diuruh urusan tanyoe, dipeuteupat, ya, keubutuhan tanyoe. Maka kembali kepada berzikir. Fal mahabbah syajaratun fil qalbi. Dengan zikir, maka akan berbuahlah hasil cinta kepada Allah. Aju, teuingat até keu Allah, hana gadôh. Fana billah. Nyang geukheun dalam bahasa tasawuf, fana billah. Dok, tenggelam dengan Allah. Sehingga cinta itu ibarat syajaratun fil qalbi, sibak bak kayée nyang na lam até. Uruquha azillu lil mahbub, akar-akar pohon kayu itu adalah cinta, merasa hina kepada Allah. Nyang keu akar, hina that lôn dikeue Allah, le that keukurangan lôn, lôn sangat terbatas kemampuan. Sabe merasa hina, merasa hina ngon Allah. Nyang geukheun akar pohon cinta. Wasaquha ma'rifatuhu, dahan-dahan besar adalah ma'rifah Allah. Ibarat lagée deun, deun. Sehingga indah pohon kon karena na deun, na deun. Wa aghsanuha khasyatuhu, ranting-rantingnya adalah takut kepada Allah. Wa warquha al-haya'u, daun pohon cinta itu adalah malu kepada Allah. Malée, malée that nyoe ka tuha, mita ibadat, mantong lalée. Wa thamaratuha ta'atu, buah dari pohon itu adalah taat kepada Allah. Wa madatuha allati tasqiha dzikrahu. Dan pohon itu berhembus angin sepoi-sepoi, itulah zikir Allah, zikir Allah dengan sangat indah. Famata khalal hubbu an syai'in min dzalika kana naqisan. Ketika tidak ada menyebut, tidak ada menyebut Allah, maka pada saat itu pohon itu seperti berguguran daun, rot ôn, ka maté dikrak-krak. Kona inan bak-bak kayée, tarot deun dikrak raya that. Nyang meunan keuh, nyang tanda lagée ibarat ka kureueng meuzikir, kureueng meuzikir. Maka kembali kepada berzikir, hana tatuoh peugah tanyoe sangat leumoh, hana kuat. Tapi nyoe keuh nyoe nyang peureulée tasaba, peureulée tapeuteun. Trok bak puncak udeb, até tanyoe udeb tabe ngon Allah. Peue nyang tajalani, teuingat keu Allah. Bandum nyang remote tanyoe udeb Allah, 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 Allah. Pajan nyan meuteumé? Ketika zikir itu sudah berbuah. Ketika zikir itu sudah berbuah. Akhirnya, pajan berbuah? Tiga-tiga gohlom maté, berbuah. Meunyoe ka maté, ka keuh. Ya, keu nyoe tagosok, tapi nyoe keu nyoe. Dengan harapan ada hasil sigohlom tawoe bak Allah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.